Ya dikewe bangunan kuburan biasa saja. Bangunan kuburan biasa saja. Meka ana larangan ya larangan bangun kuburan ya. Jadi naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuz zosol qabru. Allah melarang mengapur kuburan, yakni ngecat. Dicet itu dilarang. Naha Rasulullah sallallahu Wa ayu ada alaihi jongo ning kuburan yang dilarang ade nek takziah yang jongo kubu kuburan. Wa ayu kada le wa ayu bena alaihi bangun gawe bangunan meng, apa iku gawe bangunan semacam semen hmm. ataupun pakai kayu. Sebenere bangunan di atasnya itu pun dilarang. Wa ayu bena alaihi Au yuktaba alaihi bahkan memberikan tulisan-tulisan di situ ada larangan di dalam ha hadis. Oh, ngono. Ana liwat larangane opo? Masangi lampu, lampu neng kuburan. Oh, tapi kudu beda bedakno ya masang lampune kuburan mbek lampu kanggo jalan menuju kuburan. Beda nglampone dalane tong nglampone kuburane beda lho ya. Ana pembahasan tersendiri kok. Dadi aja kok pepeh enek lampune kuburan. Wah. Haram nggawe lampu kuburan bukan seperti itu iku nglampune dalan kuburan mbek ngelampuni kuburan ini dewi ku wes beda nggak konteksnya gitu. jadi kita itu harus jeli jadi kita itu menyampaikan ilmu itu harus jeli artinya harus apa adanya tidak ada kepentingan ya tidak ada kepentingan baik politik baik kelompok maupun apapun gak ada kepentingan jadi apa aneh gitu.